mul on ju 9. Klassi haridust ainult. Kuidas jääda rõõmsaks, kui rahakott on kasin ja tuba vahel nii külm, et lapsed tuleb pakkida teki sisse? Mida rohkem raha, seda ahnemaks ajab sind. Kuigi Lustiveres elav Maris oli emaks saades alles teismeline ja kool jäi pooleli, ei kahetseda oma kolme tütre sündi mitte hetkekski. No jah, nii ta läks. Kodutunne aitab noore üksikema suurest murest üle. Kodutunne Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.